Ku byerekeye inzara yoba ihari mu Burundi, noshaka kubabwira yuko twebwe turi na mitende. Burya harabaye ikibazo c'imvura cyabaye mu bihugu byose. Ndabyo mu bihugu bya East African Community, ni mu bihugu byose. Uku tuvuga yuko hari inzara, hariho abavuga yuko hari inzara kurusha, nko muri Tanzania no muri Kenya. Hariho ahantu n'ibitungwa biriko birapfa kubera uruzuba. Rero nagira ndakuremeshe yuko uruja n'uruza rw'ibifungurwa rurabandanya ukuri kwamwe. Ahubwo intambamyi twagize ni intambamyi tudafitiye ububasha. Ntuzenye twagize uruzuba muri aka karere kacu. Twaragize ingorane izo mfashanyo twaronka zihagaze, mugabo nk'ubu hariho ibyo twabandanije dukora naho abadufasha batadufashije. Twababwiye wa mugambi stratégie d'intégration régionale, ujya mugambi twawufashamwo n'abo badufasha barahagaritse, mugabo twarabandanije gukora. Igikorwa cyo kuringaniza amategeko nacyo nyene cyari mu byo abo badufasha, mugabo twarabandanije n'uburyo bukeyi dufise, kandi tuzobandanya gushika duheze. Hanyuma projet badufasha yitwa yuko yahagaze burundu ni yo kwigisha icongereza, gukarihiriza ubwenge abakozi ba leta mu congereza. Yarahagaze kubera yasaba uburyo bwinshi. Ahandi naho ukwiga si ukuza ngaha gusa, abantu bazokwiga mu bundi buryo, basome ibitabo, bumvirize amakuru, bagire n'ibindi, mugabo n'ibikorwa ntibizohagarara kubera uwo mugambi uhagaze. Ku bijyanye na single tourist visa, nibyo, hari ibihugu bitatu byamaze kuwushikako, mugabo uwo mugambi uri mu migambi iriko irarangurwa mu karere ka Afurika y'ubuseruko. Tukaba tugeze aho turiko turaringaniza amategeko. Hano iwacu hariyo amategeko dutegerezwa kuringaniza kugira ngo umuntu aza yavuye mu kindi gihugu ntagire intambamyi. Aho rero turi ku rwego rw'amategeko, turindiriye. Twababwiye yuko dufise urutonde rw'amategeko dutegerezwa kuringaniza, n'iryo tegeko ririmo kugira ngo dushobore kuringaniza n'amategeko y'isoko rusangi ya Afurika y'ubuseruko, kugira ngo urwo ruja n'uruza rw'abaturisite rube ata ari bakoresheje single tourist visa nk'uko mwabivuze. Hanyuma nivyo, hari ibihugu bikoresha akarangamuntu kugira ngo bijya bihugu bitatu, natwe uwo mugambi turi muri wo. Nico gituma mwabonye ko hari umugambi wa carte d'identité biométrique, irya karangamuntu isoma n'imashini, kugira ngo uruja n'uruza rukurikiranwe neza. Kubera ngira sivyo imbeshere, murazi karangamuntu zacu. Umunsi twaronse izi karangamuntu zisomwa n'imashini, zizodufasha kugira ngo tuje mu bandi, uruja n'uruza ngo dushobore kugenda tudakoresheje pasiporo, dukoreshe akarangamuntu. Nibyo, mu shigwa mu ngiro y'isoko rusange, kugira ngo duheze nyene ishigwa mu ngiro y'isoko rusange ryose, ya protocole y'isoko rusange ryose, birakwiye yuko turinganiza amategeko. Twababwiye yuko dufise umugambi wo kuringaniza amategeko. Turafise n'amategeko batoro unye bakoranije, babona yuko dutegerezwa kuringaniza kugira ngo isoko rusange rishigwe mu ngiro ata ntambamyi n'imwe ihari. Hariho amategeko atari make tumaze kuringaniza, n'ubu turabandanya, ni igikorwa kizobandanya kugira ngo tubishikeko. Ifaranga rimwe, kugira ngo tuzoshike aho dukoresha ifaranga rimwe mu 2024, hari ibikorwa byinshi bitegerezwa gukorwa kugira ngo dushike kuri iryo koreshwa ry'ifaranga rimwe. Ubu biriko birakorwa muri Banki Nkuru y'u Burundi, muri Ministeri ya Finance. Hari ibikorwa byinshi byo gushiraho inzego zizobikurikirana, y'ingene hazoba banke imwe ya East African Community, n'ibintu byinshi. Ni ibikorwa byinshi biriko birakorwa, biriko biradutwara aho tuzoshika aho dukoresha ifaranga rimwe. Numva ni igikorwa kibandanya gushika ubu, kandi nta ntambamyi turahura, nta ntambamyi yibonekeza gushika ubu. Tuvuga yuko izohava ibuza tudakoresha, ituma Uburundi butaja mu bindi bihugu mu gukoresha iryo faranga rimwe. Ibarabara ry'indarayi rihuza ibihugu, cyane cyane riduhuza na Tanzania, niyo option twebwe Uburundi twafashe, kubera ari ryo rigufi riva Musongati, Uvinza. Iryo barabara ni umugambi wo kandi ubandanya, étude de faisabilité ziriko zirakorwa.